السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ami Seb, prezidan de la sesion, bann manm di panel, e tou bann invite de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kom size azordi, mo pou koz konsernan le Koran, le liv souvan resite, la resitasion du Saint Coran. Allah Taala dir dan Koran konsernan la resitasion de Koran, إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. An verite, bann ki fer tilawat di liv d'Allah e ki obzerv lapriyer e ki dan provizion ki nou finn donn zot, zot depans an sekre e ouvertman, zot ki esper enn tranzaksion ki zame pou detrir. Dan sa verse Koran la, Allah Taala finn mansionn trwa kiksoz tre, tre inportan. Si enn krwayan pans lor sa trwa kiksoz la, Allah Taala pe dir ki li pe fer enn tranzaksion ki zame li pou perir. Premierman, se la resitasion di Koran Sharif. Atraver la resitasion di Koran Sharif, lom kapav swiv Koran e pran Koran kouma enn mod de vi. E dezieman, Allah Taala pe dir ki zot obzerv lasalat, lapriyer, e ki zot depans dan provizion ki Allah Taala finn donn zot. Dan enn hadis, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dir, اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Lir Koran, kar sertennman li pou vinn fer shafa'a pou so bann konpagnon le zour di zizman, setadir ki li pou vinn fer intersesion pou bann selwi ki lir Koran. Dan enn lot hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam mansionn rekonpans ki enn personn gagne kan li fer lalektir di Koran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki lir enn let depi di liv d'Allah, li gagn rekonpans d'enn bon aksion, e enn bon aksion pou egal a 10. Mo pa dir alif lam mim se enn let, me alif se enn let, lam se enn let, e mim se enn let. Setadir ki sak mo ki nou lir, sak let ki nou lir depi dan Koran, nou gagn 10 fwa rekonpans. Alor ki nou pe atann pou pran sa bann rekonpans ki Allah Taala finn rezerve pou nou? Touzour konsernan laresitasion di Koran Sharif, dan enn hadis ki trouv dan Abu Daoud, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, الجاهر بالقرآن كالجاهر بالصدقة، والمسر بالقرآن كالمسر بالصدقة. So tradiksion, selwi ki lir Koran a ot vwa, li kouma selwi ki pe fer sadaka ouvertman. Selwi ki lir Koran dousman, li kouma selwi ki pe fer sadaka an kasiet. Lontan, souvan dan bann lakaz de bann Ahmadi, nou ti pe tann bann resitasion di Koran, me azordi, malerezman, boukou lakaz finn abandonn laresitasion di Koran. lakoz zot prese pou fer bann lezot aktivite, me zot finn kit sa liv ki'nn pran 23 an pou revel lor meyer insan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa Koran la finn vinn kouma enn kiksoz etranze dan lakaz de bann dimoun azordi. Dan enn lot hadis mansione, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Anverite, selwi ki lir Koran dan enn zoli fason, ki dous e presi, li pou an konpagnon de bann anz nob e obeisan. E selwi ki lir Koran avek difikilte, ki lir bann verse avek ezitasion, dan enn manier inparfe, alor li pou gagn de fwa sa rekonpans la." Pa mank profeser pou ansegn Koran, pa mank dimoun ki konn Koran, me malerezman, bann zanfan ki pe leve, zot pa pe port latansion ki bizin ver sa Koran la. Kiksoz ki nou kapav dir ki ena enn gran valer d'Allah, so parol, li dan nou lakaz, me selman, kouma nou'nn dir, li'nn vinn enn etranze dan nou lakaz. Parfwa, si nou gete mem kot Koran la ete, li'nn ferme dan enn ti bwar par la, nou pa mem kone kot li ete. Koran Sharif finn et revele dan enn mwa ki beni e li enn liv ki ranpli avek benediksion. Hazrat Masih Maud alayhi salam finn mansionn konsernan benediksion dan bann mo swivan. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوٰۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ یہ برکت حاصل کرنے کے لیے قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہو اور دعا کرتے رہو اور چال چلن کو اس تعلیم کے ماتحت رکھنے کی کوشش کرو۔ Hazrat Masih Maud alayhi salam dir, inn dir pou gagn sa barakat, sa benediksion la, bizin kontign fer tilawat Koran e kontign fer dwa e fer zefor pou res anba sa lansegnman de Koran Sharif la. Koran, se enn liv ki'nn desann pou gid nou. Li'nn vinn kom enn gidans dan lavi enn mizilman, pou gard bann dimoun lor drwa semin, pou gard bann dimoun lor Sirat al-Mustaqim. Abdullah finn dir dan enn hadis ki trouv dan Bukhari, قال عبد الله: إن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Li dir, meyer parol, se le liv d'Allah, e meyer kondwit, se lakondwit di lom parfe, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala bi nasrihil aziz, li dir, dan khoutba ki li ti fer le 3 mars 2023, Hazour finn dir ki Hazrat Masih Maud alayhi salam finn permet nou gagn enn meyer konpreansion de Koran atraver so bann ekri e so bann parol, atraver sa trezor de konesans ki ena dan Koran la, enn dimoun kapav rapros li avek Allah Ta'ala e etablir enn koneksion avek li, enn talouk avek li. Hazour dir ki si enn dimoun anvi rapros li avek Allah e gagn so plezir, li bizin rapel touletan ke se zis Koran ki kapav permet li fer sa. Li osi inportan pou rekonet ki afin ki nou kapav konpran le Koran kouma bizin, li ti neseser ki Allah anvway so swazi afin ki li reamenn lalimier de Koran lor later. Dan sa lepok la, Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam finn vinn pou fer sa travay la. Li'nn vinn pou remet Koran dan lavi de sak Ahmadi. Li'nn vinn pou met Koran dan lavi sak mizilman. Konsernan lagidans di Koran pou tout limanite, Allah Ta'ala dir, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس." Sa mwa Ramzan la, li dan sa mem mwa ki Koran ti revele kom enn gid pou limanite. Dan soura Bani Israil, Allah Ta'ala dir, "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Anverite, sa Koran la gid ver seki pli drwat. Si enn dimoun anvi swazir Sirat al-Mustaqim, li anvi mars lor le drwa semin, seki li bizin swiv Koran. Si nou pa pe fer swa pou swiv le Koran, savedir se noumem lafot, se noumem avek nou prop lame ki pe amenn nou ver destriksion. Kan nou pe dir noumem, se nou pe koz nou individielman e osi bann dimoun ki anba nou responsabilite. Allah Ta'ala dir, "بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره." Sak dimoun, li port enn prop temwagnaz lor limem e li konn so bann eskiz. Si nou pa pe aprann Koran, nou konn nou bann eskiz, travay, fami, nou ena bann lezot commitment, nou ena bann lezot responsabilite ki parfwa manti, manti tou. Me Koran, nou pena letan pou asiz avek nou lafami, nou lir Koran, non. Allah so liv parfe dan nou lakaz, me malerezman nou pa pe donn li drwa ki bizin antan ki enn mizilman Ahmadi. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ki bann lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn transform bann dimoun ki ti kouma bann zanimo sovaz, ki ti plonze dan tou kalite imoralite e ki pa ti kapav mem disting ki bon ki move, e finn fer zot ariv enn tre ot nivo de leta moral e spiritiel. Tousala finn fer sa atraver bann lansegnman di Koran. Allah dekret zot leta, Allah dekrir zot leta inisial kom tel. Sa bann la zot kouma bann betay, pir ki sa. Zot pli egare ankor, sa bann la ki bann insousian. Answit, kan finn resevwar e zot finn aksepte bann lansegnman Koran, finn ena enn revolision dan bann sahaba. Non selman Koran finn retir zot bann febles, me li finn donn zot kapasite pou mars lor ledrwa semin. Allah dekrir zot leta par swit dan sa bann mo swivan la. Allah Taala dir, sa bann la, Allah finn inskrir vre lafwa dan zot leker e li finn fortifie zot par bann parol de so par, e li pou met zot dan bann zardin, anba sa ena bann larivier ki koule, zot pou res tou letan ladan. Allah satisfe ar zot, e zot satisfe ar Allah. Sa bann la ki bann partizan Allah, fer atansion, anverite bann partizan Allah ki reisi. Si bann sahaba finn transforme, se gras, premierman, a Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, so personalite, so karakter ek so kapasite profet ki li ti ena. E dezieman, se atraver sa terbiyat ki Koran finn donn bann sahaba. Zot inn sorti dan sa leta kot zot ti ete la, bann barbar. Zot inn vinn bann model ki nou azordi bizin swiv zot. Zot finn leve depi lor later e zot finn mont ver lesiel kouma bann zetwal. Se akoz sa ki Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki so bann konpagnon, zot bann gid pou nou. Hazrat Masih Maud alayhi salam inn deklare, zot bizin kone ki parey kouma li pa posib pou trouve san lizie, tande san zorey, ni koze san lalang, koumsamem li pa posib pou trouv nou bien-eme Allah san led de Koran Sharif. Hazrat Masih Maud alayhi salam finn revele e li dir, ekout sa tre bien. Hazrat Masih Maud alayhi salam pe dir, o bann invite de Hazrat Masih Maud alayhi salam, ekoute, le Koran kapav pirifie enn dimoun dan enn semenn, a kondision ki li swiv Koran alalet. E dan so lespri, le Koran kapav rann zot sanblab a bann profet, a kondision ki zot pa sove depi Koran. Hazrat Khalifatul Masih Salis, li dir ki Koran li enn lamer san fin. Alor ki nou pe atann pou pa rant dan sa lamer la? Li redir, li dir ki Koran li enn lamer san fin. Lom kontign aprann Koran toutlong so lavi. Pourtan li pa kapav pretann ki li'nn gagn tou lakonesans de Koran. Sa se serman de Hazrat Khalifatul Masih Salis ki li ti fer. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ki Koran li permet enn dimoun reflesi lor bann atribi d'Allah. Me li pa sifi zis pou swiv Koran san devosion. Okontrer, enn dimoun li bizin montre enn tel lamour e enn lwayote anver Koran e montre enn devosion total dan bann lansegnman di Koran, an pratik dan tou laspe de so lavi. Kan nou pou fer sa, lerla nou pou vinn enn kamarad d'Allah. Sa se enn kalite ki pa kapav trouve dan okenn lezot liv. Me ena bann ki non selman zot rezet bann sign de Koran, me zot osi fer bann mokri avek sa. Ofe, se larezon ki fer zot finn elwagne avek lafwa e Allah. Me nou, nou pa mok zot. Okontrer, nou resanti enn sagrin profon kan nou trouv ki zot pe perdi zot e zot pena lakapasite pou rekonet sa lalimier la. Dan enn lot extre, Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ki li finn temwagn plis ki enn santenn de bann sign limem. Kan enn dimoun li swiv bann lansegnman di Koran, sa permet li vinn enn kamarad d'Allah. Lislam se sel vre relizion vivan, parski li permet a lom pou rekonet sa vre Bondie la. Hazrat Masih Maud alayhi salam finn invit tou bann dimoun ki ti ena dout lor so bann revandikasion, pou vinn res avek li pandan 2 mwa, afin ki zot kapav tir zot prop konklizion. Me ziska azordi, atraver bann ekri de Hazrat Masih Maud alayhis salam, bann dimoun pe reisi ariv a enn tel ot nivo distaz kot zot pe rekonet Allah Taala. Allah finn desann le meyer liv e finn donn nou so meyer instrikter, so meyer profeser. Allah Taala finn revel Koran kom enn liv parfe e osi finn donn nou meyer profeser pou gard nou sur le drwa semin. Muawiya bin Al-Hakam As-Sulaimi, li dir, "Ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dah ahsanu ta'liman minhu." Mo pa finn trouv okenn instrikter oparavan ou apre ki donn enn meyer lansegnman ki Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sahih Al-Bukhari. Hazrat Masih Maud alayhis salam, le serviter parfe du saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki sa tit de Khataman Nabiyyin ki Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagne la, li osi ve dir ki sa liv ki li finn amene la, sa se enn liv final. Li bizin enn liv ki kontenir tou bann exselans, e efektivman, li kontenir tou bann exselans, parski lakapasite ki Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti gagne, be dan so liv osi, ti bizin ena bann tel kapasite. E anverite, nou kone ki kantite pouvwar Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Nou tou kone kouma li finn kre bann sanzman pir dan so bann sahaba. Bann tel sahaba ki avan zot ti pe pas zot lanwit dan tou sort plezir, e mintenan zot ti pe pas zot lanwit dan ladorasion d'Allah. Bann dimoun ki ti pe bwar labwason kouma delo, me deki finn gagn bann instriksion konsernan lalkol, mem dan zot soulezon, zot pa finn dir, "Atann nou al gete," me zot finn aksepte sa lord la e zot finn koumans kraz tou zot bann resipian dalkol e zot finn swiv linstriksion ki zot inn gagne depi Allah. Donk, sa sete lakapasite de reform ki Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e Hazrat Masih Maud alayhi salam, li dir ki kapasite reform ki kikenn gagne, li kouma pouvwar e kapasite dan liv ki li finn amene. Answit, li dir ki kapasite e pouvwar ki Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti gagne, ti pli exselan e pli ot ki tou. Se pourkwa le Koran osi li pli ot e li pli exselan ki tou. Okenn lezot liv pa finn ariv lor staz ki Koran Sharif finn arive. Mintnan, nou ena meyer liv kot nou. Nou ena meyer liv dan nou lame. Nou meyer ummat, nou'nn gagn meyer Nabi e nou'nn aksepte Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam. Malgre tousala, Allah Taala dir dan Koran konsernan ladelesman di Koran Sharif par bann mizilman, dan le verse swivan, Allah Taala dir, "Wa qala ar-rasul, ya Rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura." Allah Taala dir, e mesaze la pou dir, "O mo Segner, anverite, mo pep finn tret sa Koran la kouma enn kiksoz abandone." Sa sete enn verse Koran ki permet nou a reflesi. Allah pe dir ki bann mizilman finn deles Koran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki trouv dan Mishkatul Masabih, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Yushiku an ya'ti ala nasi zamanun." Li dir ki ena enn lepok pou vinn lor bann mizilman. "La yabqa minal islami illa asmuhu." Nanye pa pou reste dan Lislam, exsepte so nom. "Wa la yabqa minal Qur'an illa rasmuhu." E nanye pa pou reste depi dan Koran, zis so lekritir. Pa pe gagn douler? Nou pa gagn sa douler la enn tigit? "Wa la yabqa minal Qur'an illa rasmuhu." Nanye pa pou reste depi dan Koran, exsepte so nom, exsepte so lekritir. Nou bann Ahmadi, nou tre sanse ki dan sa lepok de fitna, nou finn aksepte Hazrat Masih Maud alayhi salam kom limam de lepok. E nou ena enn khalifa pou gid nou ver le drwa semin e amenn nou ver bann vre lansegnman de Koran. Dan Izala Awham, Hazrat Masih Maud alayhi salam li dir, "قرآن کریم کی تعلیم تقویٰ کے اعلیٰ درجہ تک پہنچانا چاہتی ہے۔ ان کی طرف کے موافق اپنے دین بناؤ۔" Hazrat Masih Maud alayhi salam li dir, lansegnman de Koran Sharif amenn nou a enn ot nivo de taqwa. e nou bizin moul noumem avek sa Koran la. La nou kapav trouve ki expectation ki Hazrat Masih Maud alayhi salam ena lor nou. Se Koran li amenn enn dimoun a enn ot nivo de taqwa. E se samem ki Hazrat Masih Maud alayhi salam inn vinn pou fer, linn vinn pou donn nou Allah. Linn vinn pou met rohaniyat dan nou, lespiritialite dan nou. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu, li dir a so jamaat, li dir ki ہماری جماعت کو کوشش کرنی چاہیے کہ دنیا قرآن کریم کی خوبیوں سے واقف ہو اور قرآن کریم کی تعلیم لوگوں کے سامنے بار بار آتی رہے، تاکہ دنیا اس کی سایہ تلے آ کر امن کر سکے۔ Hazrat Musleh Maud dir apropo Koran a bann manm jamaat, ki nou jamaat bizin fer zefor pou lemond rekonet bann verti Koran Sharif e bann lansegnman de Koran bizin prezante devan zot ankor e ankor, pou ki lemond res anba so lonbraz e gagn lape. Enn de bann mwayin ki azordi si enn dimoun anvi etablir lape dan lemond, se ki li bizin trap Koran kom enn mod de vi e li bizin swiv Koran. Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala binasrihil aziz, li dir, قرآن کریم کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی طرف ساری جماعت کو متوجہ ہونا چاہیے۔ کوئی بھی ایسا نہ ہو جو روزانہ قرآن کریم کی تلاوت سے محروم رہے۔ Hazur dir, tou la jamaat an antie bizin konn linportans pou lir Koran ek so tradiksion. Bizin pena okenn dimoun, bizin pena okenn dimoun, bizin pena okenn dimoun ki res deprive e ki pa pe lir Koran toulezour. Hazur so parol sa. Khalifa Waqt so parol sa. Li dir, bizin pena enn dimoun ki pa pe lir Koran toulezour. Savedir la jamaat an antie bizin lir Koran Sharif toulezour. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir enn lot plas, enn dimoun ki li ignor mem pli tipti lord de bann 700 komannman ki ena dan Koran, li ferm laport de sali avek so prop lame. Tou bann difikilte, tou bann problem ki nou pe fer fas azordi, se ki nou pa pe port latansion lor Koran. Parski si nou pa konn Koran, kouma nou pou kone ki pa bizin koz manti? Kouma nou kone ki bizin pa fer badzani? Kouma nou kone ki bizin pa fer ribat? Kouma nou pou konn sa bann zafer la si nou kit Koran? Alor li inportan pou nou tir letan pou nou aprann Koran. Allah Taala dir nou dan Koran, li enn liv ki nou finn revel twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ranpli ek benediksion pou ki bannla reflesi lor so bann verse e pou ki bannla posed lintelizans, pran kont avertisman. Koran se enn liv ki bizin fer tadabbur lor la. Setadir, bizin medit lor Koran, bizin reflesi lor Koran, bizin lir li avek boukou latansion. Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, enn plas Hazur dir, Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam فرماتے، li dir, کسی صاحب نے سوال کیا تھا، اس کے جواب میں فرمایا کہ enn dimoun finn poz Hazrat Masih Maud alayhi salam enn kestion, e kom repons Hazrat Masih Maud alayhi salam finn dir li, قرآن شریف تدبر و تفکر کو غور سے پڑھنا چاہیے۔ Koran se enn liv ki bizin lir li avek latansion e bizin lir li bien, bizin get li kan pe lir li bien, bizin lir li avek boukou latansion. Hazur dir kouma hadis sharif میں آیا ہے، finn mansione dan hadis, رب قارئ يلعنه القرآن، یعنی بہت ایسے قرآن کریم کے قاری ہوتے ہیں جن پر قرآن کریم لعنت بھیجتا ہے۔ Hazrat Masih Maud alayhi salam, li dir ki'nn mansione dan hadis, ki ena boukou dimoun, zot lir Koran extra bien, zot bann qari, me selman sa Koran la avoy malediksion lor zot. Ou pe fer zoli resitasion Koran, wi, me Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ki sa Koran la avoy malediksion lor zot. Hazur kontigne, li dir, جو شخص قرآن پڑھتا ہے اور اس پر عمل نہیں کرتا، اس پر قرآن مجید لعنت بھیجتا ہے۔ Hazur dir koumsa, sa dimoun ki pe lir Koran la, me selman li pa pe swiv li, sa Koran la avoy malediksion lor li. Hazur redir, get Hazur ki'nn dir, Hazrat Masih Maud alayhi salam, li dir koumsa, sa dimoun ki pe lir Koran Majid la, me li pa pe swiv li, sa Koran la avoy malediksion lor li. Hazur dir koumsa, تلاوت کرتے وقت جب قرآن کریم کے آیت رحمت پر گزر ہو، تو وہاں خدا تعالیٰ سے رحمت طلب کی جاوے۔ Hazur pe dir mwa, Hazrat Masih Maud alayhi salam, li pe dir kan kikenn pe lir Koran, li'nn ariv lor bann verse kot pe mansionn konsernan bann rahmat Allah, Allah Taala so bann mizerikord, Hazur pe dir ki bann dimoun ki pe lir Koran, zot bizin demann Allah sa rahmat la. اور جہاں کسی قوم کے عذاب کا ذکر ہو تو وہاں خدا تعالیٰ کے عذاب سے خدا تعالیٰ کے آگے پناہ کی درخواست کی جاوے۔ E kot pe mansionn pinision enn pep, Hazrat Masih Maud alayhi salam pe dir ki kan pe mansionn pinision enn pep, nou bizin dir Allah, nou bizin demann Allah pou sap nou kont pinision de seki finn frap sa bann pep la. Hazur pe rod montre avek ki latansion enn dimoun bizin lir Koran, kot pe mansionn mizerikord, bizin demande, kot pe mansionn pinision, bizin demann Allah Taala pou sap nou. Hazrat Masih Maud alayhi salam li dir, اور تدبر و غور سے پڑھنا چاہیے اور اس پر عمل کیا جاوے۔ Alor, bizin lir li avek boukou latansion, bizin fer tadabbur lor bann verse Koran e osi met li an pratik, swiv li. Antan ki Ahmadi, Hazur dir, Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis dir, li dir kouma antan ki Ahmadi, nou bizin res analiz noumem pou ki nou trouve a ki pwin nou pe azir selon bann lansegnman de Koran Sharif. Touzour konsernan Koran e konsernan aprann Koran, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, okenn group dimoun pa res, pa reyni dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah, pou lir le liv d'Allah e pou etidie li ansam, exsepte ki latrankilite desann lor zot, rahmat Allah anglob zot, bann anz otourn zot, e Allah fer mansion de zot avek bann ki kot li. Sahih Muslim. Malerezman, azordi, nou remarke ki dan boukou bann lakaz, kouma nou finn dir, ki tilawat Koran pa fer. Kan dir bann paran avoy zot bann zanfan bann klas Koran, bann paran pa trouv sa inportan akoz zot bann zanfan ena devwar lekol oubien ena bann lezot langazman. La Jamaat met tou bann mwayin ki posib afin ki enn zanfan kapav aprann Koran, me li laresponsabilite enn paran pou fer zot bann zanfan aprann Koran avek sa bann mwayin ki Jamaat finn mete. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Meyer parmi zot, se selwi ki aprann Koran e li ansegn li a bann lezot. Sahih al-Bukhari. Ansegn Koran, se enn sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann selwi ki pa konn Koran bizin fer zefor pou aprann Koran. E bann selwi ki konn Koran bizin fer zefor pou ansegn Koran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi, li ti anvway plizier bann sahaba dan bann rezion pou ansegn Koran. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti avoy Muaz e Abu Musa a Yemen e ti ordonn zot pou ansegn Koran. Azordi, ena plizier bann profeser ki pe ansegn Koran dan Jamaat, alor li responsabilite de bann paran pou fer zot bann zanfan al dan sa bann klas la. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir ki Koran se enn mirak. Non selman li enn mirak, me Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ti met sa an pratik. Sak lansegnman de sa mirak la, li finn met sa an pratik e li finn montre li an pratik, afin ki li kapav dir a so bann swivan ki, "Gete, mwa osi mo enn imin, me enn imin ki Allah finn swazi e finn donn mwa sa bann lansegnman la, e mo finn met sa an pratik, e zot osi zot bizin met sa an pratik. E dapre zot bann kapasite, esey gagn laproksimite d'Allah." Ziska ki pwin nou tou konn kan enn sahabi ti vinn poz kestion a Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha, li finn vinn poz kestion konsernan karakter de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha, li'nn dir koumsa, "ألست تقرأ القرآن؟ Eski to pa lir Koran?" "قلت بلى." Sa sahabi la finn reponn, finn dir koumsa, "Wi, mo lir Koran." Li dir, "فإن خلق النبي صلى الله عليه وسلم كان القرآن." La karakter de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sete le Koran. Hazrat Masih Maud alayhi salam dir, laport de sa bann benediksion la pou res touzour ouver. e li pou res touzour ilimine e manifeste kouma li ti pe manifeste dan lepok de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Malfouzat. Enn lot plas, Hazrat Masih Maud alayhi salam inn dir, li vre ki laplipar bann mizilman inn abandonn Koran. Malgre sa, larwayonnman spiritiel e bann benediksion e linpak de Koran Sharif pou res eternel e zot pou kapav temwagn sa dan tou lepok. Mo finn et anvwaye dan sa lepok la kouma enn prev. Allah finn touzour anvway so bann dimoun pou so sipor dan bann moman apropriye, kouma linn promet dan Koran, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Anverite, nou finn noumem desann sa exortasion la, e tre sertennman, noumem pou so gardien. Hazrat Masih Maud alayhi salam kontigne e li dir, etidie Koran avek enn profon kontanplasion e gard li bien pre avek zot leker, kontan li plis ki tou bann lezot kiksoz. Allah inn dir mwa dan enn revelasion, "Al-khayr kulluhu fil Qur'an." Tou bann bien trouv dan Koran lamem. Se laverite, pitie a bann dimoun ki donn privilez a bann lezot kiksoz. Pitie a bann dimoun ki donn privilez a bann lezot kiksoz. Pitie a bann dimoun ki donn privilez a bann lezot kiksoz. Lasours de tout proximite e zot sali, li trouv dan Koran mem. Pena okenn de bann lezot relizion ki kapav donn zot enn tel satisfaksion ki Koran finn done. Le zour di zizman, Koran pou konfirm zot lafwa oubien li pou nie zot lafwa. Pena okenn lezot liv ki existe anba lesiel ki kapav gid zot apart Koran Sharif. Hazrat Masih Maud alayhi salam inn deklare, Maud alayhi salam inn deklare, de depar mem, a so bann lekter, ki dir zot koumsa, "Ihdina sirat al-mustaqim, sirat allazina an'amta alayhim." Gid nou sur le drwa semin, semin bann seki to finn fer faver lor zot. Koumansman Koran mem, Allah Taala finn donn bann mizilman lespwar. Bann profet, bann veridik, bann martir e bann zis. Alor pran kouraz e aksepte sa linvitasion la. Pa rezet sa linvitasion la, kar li dezir pou akord zot bann benediksion ki akord a bann dimoun avan. Donk sa se invitasion ki Koran finn fer. Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam finn invit so bann manm jamaat pou aksepte sa linvitasion la. Pou termine, par lagras d'Allah, ena enn stall ki'nn mete konsernan Talimul Koran. Nou fer enn apel ki tou bann manm ki anvi aprann Koran, zot kapav al dan sa stall la, fer zot anrezistreman, donn zot non pou zot bann zanfan, oubien ninport ki laz, ki kote madam, oubien ki kote bann misie osi. Donk zot kapav vinn delavan, anrezistre, inshallah. Nou pou fer laneseser pou ansegn zot Koran, inshallah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Salam alaikum wa rahmatullah. Jazakallah.